Good morning. Canɛ ba kɛ mal, ɛn dämandun Gatbɛl Nyak. So I hope yɛn nɛy diaal, yɛn nɛy da̱ŋ rɛw, I think yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ben kä rɔɔdiɛn. Yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ci ben kä line di mi dee ran thumb up dee la nhial, dee topic dee kulɛ tok, dee yɛn la lär. Ci jɛn ni nɔnɔ. Dɔ̱ŋ ci audio dɔ̱ŋ cɛ lät. So tëëkɛ topic mi go̱rä dee ruac kɛ jɛ lɔŋ. Topic mɛ cɛ debate for the last 2 weeks, go̱rä jɛ dee lat. Kä la thilɛ gua̱a̱th, but ci Kuoth lɛ luäk a tämɛ ba wa, so close to 5 o'clock our time kä US. So cɛ lɛ tekɛ slow down time te ta̱a̱ kɛ patient ni ti liɛp, ŋa̱t ni kiɛn liɛp a lap ni kiɛn. Thank you, thank you. Ram mi ci a kam lap kɛ some come up. So ta̱a̱ kɛ patient naŋ diɔk ti liɛp a lap ni kiɛn mi wok lap ni kiɛn ben den bä kol lo jɔk. So it will give me a little 30 minute ti dee duɔl lɛl kɛ mi rɔ diɛn. So you know, no, kuan rɔ dan, you know, lor lip kɛ mi bä kɔn mi nan cɛ dit mi tɔt cɛ la thin. But cɛ cɛn bi continue along with it. I think bi kɔn kɛ mi ruac kɔn. So again, cɛ rɛ mi tha̱a̱ŋdun ŋäc yɛn mi ji̱ new online today. My name is Gatbɛl Nyak Camjɔk, one of the healthcare provider here in the United States. I normally would give lectures, health lectures in Nuer. So that's what I do. I work in the ER and I see a lot of disease. Once in a while when I see it fit, then I go talk about it. So today I'm gonna talk about a disease called preeclampsia. Preeclampsia. I will talk in Nuer. So again, cɛ rɛ mɛ cɛ introduce ɛ cɔal ciötdä Gatbɛl Nyak. Ɛ dämandun kɛl mi diɛw cɛ ci run nɛn ŋuan ci kɛn ku thoŋ ŋa̱c by then. Ci dini ŋäc dee lɔŋ, dini message mɛ thop raar. Ci kɔn jäny, ca guath mi jäny. Thil lɛ ŋu, it's just a matter of ci schedule cikɛ real, kä ɣöö kɛn ti diaal lat kä ti. Life la ji̱ la pin down bɛ ilɛl ti kɔ̱kiɛn, but I've been fighting along ɣöö dee luny kä topic ni ti̱ti̱. Walɛ go̱o̱r jɛ dee kɔn la topic kɛl mi very important along, very important along. Topic mi cä neglect for a long time. Ɣöö cä thil, cä go̱o̱r ni kɛ gua̱a̱r dan dee ruac kɛ jɛ. But in term ci Kuoth ɛ lath lɔcdɛ ɣöö I must talk about it, bä ruac kɛ jɛ. Juey ɛmɔ, juey mi thoŋ kɔn diaal diɛw jɛ at the end of the day banɛ ciötdɛ wä cak yɔɔk kiɛ banɛ ciötdɛ wä banɛ wä conclusion kɛ ciötdɛ kɛ thok Nuɔrä. Juey ɛmɔ, juey mi cɔal preeclampsia kɛ thok Liŋli̱ni. Preeclampsia. Juey ɛmɔ näkɛ, ɛ jɛn juey number one mi näk na ruetdä, män ti ruet kiɛ pay daap. La jia käp mi ci gat tekɛ juɔkni ti cuɔp kɛ 20 ji̱i̱du. So mi gat dit ci juɔkni 20 cɛ kɛ tok ji̱i̱du. Dee juey mɛ dee i̱ käp. Bi käp dee wä thuɔk almost kä ram mi ruet, amäni wä ci dap ni ji̱n. Anytime ti kɛ respector. Bɛ wä ka̱n ruetädu, pay daapadu. Amäni wä ci lɛ wä tekɛ 6 week. So juey cɔal ɛ preeclampsia. A wa jɛn näk ɛ nɛy ti ŋuan alɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ di̱i̱t alɔŋ kɛɛliw. Kä United States, ci lia̱a̱t a pay ben kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö cɛ tekɛ diagnosis ca ben lath gua̱a̱th ɛmɔ ti la mal a detect kɛ kɛ. Kä nɛy ti ŋuan kä US, kiɛ kä Canada, kiɛ kä Australia, mäni Europe, nɛy tin tekɛ good health care. La mänkiɛn la kɛn mal wä duël wal right on time. But again, mind you, tëëkɛ ŋa̱t mi ca publish kɛ 2012, mi article mi a publish kä Canada, kä Toronto. A wa immigrant ni diaal li̱w kɛ lɔŋ kɛ jɛn juey ɛmɔ more than nɛy tin pay ben wi̱c. Question kula why. Kula ŋu why, ŋu tuɔɔk ɛn. I̱ yɔm ŋu kɔn ben kɛ statistic kä United States. Wa 60, wa näk 60%. 60% nɛy ti li̱w thi̱n kɛ nɛy ti black ni nɛy ti car. Ɛ kɛn näk juey cɔal pre-eclampsia ɛ kɛn näk kä tɔ. So mi wä kɔn ben kä latest news, how severe juey mɔ is, wä tëë di. Ci nyam kɛl mi Olympic winner. Cɛ näk kɛ 2000, cɛ mi näk jɛ kɛ 2012, 2013, cɛ ciötdɛ bä no̱o̱ raar. Mëë dan cuɛ cɛ headline mi di̱i̱t ya, nyam mi cɔal ciötdɛ Tora Bauer. Olympic gold medals. Mi te ni kɛ 32 years old kärɔ. Jiɛk jɛ duel kä Florida cɛ li̱w rɛy duel ruetdɛ. Kɛnɛ gatdɛ puɔ̱nydɛ nyam ti 32 years old. At her pregnancy. Kɛ cɛ mi ti ruetdɛ almost at about 20 weeks. Ca jek cɛ li̱w wi̱i̱ laŋ rɛp bä kɛnɛ gat kɛɛl. Mɛ wan naŋ jɛ duel lɔl, it's almost too late. Why ŋu la na näk ɛn ɔ kɛ jɛ mɔ? Jɛn question banɛ lɛl. So pre-eclampsia definition dɛ, a development of high blood pressure. Mi ciek tekɛ high blood pressure kɛnɛ headache. And then yɔ wa cu kɛ wä thɛm ba cu kɛ wä jek tekɛ abortion. Diɔ̱k ɔ ti mi ca kɛ jek ciek. Ciek ɔ mɔ likely bɛ tekɛ juey cɔal pre-eclampsia. Pre-eclampsia mi tuuk ɔ rɔɔdɛ la ja ga̱a̱ckɛ. Kɛ ɣöö kɛn diɔ̱k ti cä lat ti cä tekɛ daily thing kä män. Ci cuucni puɔ̱ny ciek bɛ piël kɛ ɣöö headaches. Kä män cä tekɛ, I mean, män ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cä tekɛ daily life kä kɛ. Cä tekɛ mi cäŋ kä kɛ kɛ jɛ kɛɛl ɣöö mi ci ruet bɛ puɔ̱nydu bɛ tekɛ ŋuɔk mi di̱i̱t, bɛ puɔ̱nydu bɛ luaŋ. Ci ja ŋi̱ci ɣöö ci juey mɔ ci cop puɔ̱nydu cɛ advance. Ɛ jɛn kua visit ni kua kä lɛ ja bikɛ rɔɔdiɛn rɛpä. By time ci tekɛ 30 weeks, bi doctor ji̱ jiök ɛn ɣöö bi ben kä office every week. Nɛy ti ŋuan include myself. Mëë kan how important it is, kan ni ŋa̱c. Lɛ ŋän a question ni doctor cɛ mɔ kɛn go̱ri yio̱w nak. Wal gulɛ tekɛ juey mi, gulɛ tekɛ juey mi gaŋ kɛn. So iyɔ mɔ kɔ ruac thi̱n ɛn ɣöö la raan ɛ käp ɛ di. Cɛr mi cɛ lar mi na la ja tok ɛ ɣöö ɛ bak wic. Bɛ ciek bɛ muc kɛ bak mi di̱i̱t. Bak ɛmɔ bɛ ɣöö ɛn ap ciɛ pen ɛ jɛ guic ɛ lɔ yäm ɛ wäŋkɛ. Ɛ jɛn presentation ni nhiam la raan a ŋäc bi muc kɛ bak wi̱c mi di̱i̱t mi bɛ cie bɛ wäŋku bɛ kɛ yäm kɛ jɛ cie ci guic. Bak ɛmɔ la ta̱a̱dɛ la te different kɛ bak ni diaal ni kɔ̱kiɛn ti la jakä ni wen. So that is a red flag. So mi cɛ jiɛɛn kɛn that level cien bi ruac kɛ protein kɛ ŋa̱t kɛ protein in the urine kɛ ɣöö nɔmɔ la ɛ wa jek doctor. So mi cɛ ji̱ muc kɛ jɛn bak ɛmɔ. Mi cɛ pass ki̱n wä duel wal. Cu ku guam mɔ gua kui̱c jɛ mɔ wä kɛn kɛ mi ku kɛn protein ku kɛn leak. Cu ran lat lät kɛn jɛ kɛ filter. Ŋa̱t ɛ ruk ran lat lät kɛn jɛ filter. So that mean mi ci cu ku rɔɔdiɛn tok alo luny ŋa̱t thi̱n, luny protein thi̱n. That mean ci cu ku that by this time ci kɛn tekɛ good filtration. Kɛ jɛn that blood pressure ci wä nhial lɔ. Min bɛ tok kɛ nhiam wä bɛ rɔ ku attack. Bɛ rɔ ku ja wä kɛn ŋa̱t wä kɛn kɛ leak out. Ba kulɛ wä ji̱ kɛ yɔk kä protein. Mi ci jäny ɛ ki̱n wä duel wal. Bi bakɛ naan bɛ rɔɔdɛ ri̱t ala ŋu. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Ala wä dɔ̱ŋ ba seizure, dɔ̱ŋ bɛ i̱ moc kɛ nok. So mi cɛ ji̱ käp kɛ nok. Now thia̱k kɛ ɣöö di tek bɛ i̱ moc kɛ stroke. A kua̱rɛt kä näk bɛ näk raan, näk lɔ wa näk raan. So mi ci ji̱ moc kɛ stroke, that mean ci tekɛ bleeding kä your brain. Ŋäc kɔn ni tekɛ stroke. La kɛn a paralyze. So mi kɛn ɛn guam mi ci ji̱ moc kɛ seizure kɛ jɛ mɔ. Cɛ jiɛn kä mi la cɔl i̱ pre-eclampsia, cɛ wä kä eclampsia itself. Ram mi ci eclampsia käp, ba yɛ ji̱ kɛn ɣöö ruetdɛ. Now cɛ käp kɛ stroke. Bi mädädiɛn bɛ tuɔɔk, bi blood vessel ku diaal la räl tin jäl kɛ riɛm kɛn diaal bɛ kɛ tuɔɔk kɛ mi lony kɛ. Bi ciek ɛnaan tekɛ gat bɛ puɔ̱nydɛ tok mi bo̱o̱l ɛ jɛ. Bo̱o̱l mi di̱i̱t mi la puɔ̱nydɛ a wä ɛr ala cärɛ kɛ ram mi ci yiëë kɛ cream. Mi naŋ ji̱ duɔl lɔl. Alo just kɛ ɣöö now all your blood vessels are leaking out. Bɛ yu käp ŋu puɔrɛ ji̱. Ko remember mi tuɔk kɔn mi naan ɛ ɣöö ci ji̱ moc kɛ protein now that are leaking. So ci lɛ tekɛ filtration system mi gɔaa now gua̱a̱ wä kɔn thi̱n now. Bi tin diaal tin dee rɔ̱diɛn filter puɔ̱nydu bikɛ back up. So bi yi puɔ̱t, bi ciek puɔ̱t. Bi ciek kɛ puɔ̱t, bi ji̱tdɛ puɔ̱t, bi raan cu ter. So bɛ ter, ter ɛ puɔ̱nydɛ kä boy kä yianɛ jɛ. Ala jɔcɛ, ala yɔmɛ jɛ, yianɛ jɛ. So ram mɔ la luäkdɛ la bɛ jɛ lɔ. So mi cop duel wal. Treatment, the best treatment ɛ wä ba gat yik rëë raar, bi gat bä raar. Ku tämɛ cɛ tekɛ mi wä gat, gat dɛ mɔ mɛ te puɔ̱nydɛ mɔ ɛ jɛn tuɔɔk kɛn tɔ diaal ɛ tɔnä. Mi kua̱r ɛ lar kɛ 20 week ɔ. A wä gat min wëë puɔ̱ny ciek. System gatdä a lap. Lap ɛ jɛn mi̱th kɛ gatdä. So lap puam jɛ kɛ rɛw. A riɛm wutdä. Ɛ ci jakä kualɛ jɛ jɛn la nuɔri a cɔl jɛn riɛm mɔ ko gatdä riɛm min tuɔɔk rɔ kɛ nhiam. So riɛm mɔ mi kur la attach bi kulɛ mi̱th kɛ jɛ mɔ. La wa tëëkɛ immune system mi ci wä mismatch. So immune system mɔ mi cɛ rɔɔdɛ wä tuɔk kɛ wä cɛ wä mismatch, ɛ jɛn bi system ciek, ɛ jɛn bɛ wä attack. Bɛ ciek cu wä moc kɛ juey mi di̱i̱t mi puɔɔrɛ jɛ, yɔmɛ jɛ, moc jɛ mi ɛ nhɔk, mɛn wä bi ciek mɔ bɛ li̱w mi kärɛ cop duel wal. I bet kä kɔn nɛy ti diaal a ti, a kɔ päl kɔn nɛy ti te kä US ti. Kɔn nɛy ti te wi̱i̱ ti ro̱o̱lan ti. Ci nɛy ti ŋuan li̱w dapä, ci nɛy ti ŋuan li̱w ruetdä, ci nɛy ti ŋuan li̱w dapä. Mi ciɛ jɛn mi cɔal i̱ pre-eclampsia, dɔ̱ŋ mi la cɔal i̱ ectopic pregnancy. But ectopic pregnancy cɛ raan näk, cɛ päth ti cop kɛ, I would say ko pay kɛl ti päth, cɛ päth ti cop kɛ diɔ̱k cɛ ka cop. La gat, la ciek näk ɛ ŋot ruet kɛ kuɛ alɔŋ. But ram mi wä li̱w däär di̱t mi, cɛ päth jɛn da̱r rɛw cop, ɛ jɛn pre-eclampsia. So i̱ yɔ wa symptom ni kɛ lɛl ro̱o̱lan, wa kɛ lat ro̱o̱lan. Ciek mi cɛ puɔr kä cɛ bo̱l, la wa näk ŋu. An ca ben conclude jɛn ila cual kɛ rual. Ko one of the risk factor. One of the risk factor. Ko ti two categories. Mi näk na, mi käp na kɛ jɛ. Ala immune mismatch. Mi la mostly la tuɔɔk kä nɛy ti ciɛ maar. La ba risk factor kɛ jɛ. Kä jɛ la kä by 20 weeks. Immune mismatch mɔ. Bi rɛw dɛ wa män tin ci ciek ci dit. Dɔ̱ŋ ciek mɔ cɛ dɔ̱ŋ, ci cop kä, am ciɛn a bi cɔl i̱ dɔ̱ŋ. Ko by age 40, ci ciek dee yu dɔ̱ŋ jɛ. So, but la Kuoth la dap diɛn ma la kä bi cuɔ̱ŋ. So mi ciek cop kä age 40 kiɛ 35 above, ba guic in wä ci pregnancy now ca risk. Kɛl mi la risk kä kɛ wä dee kä käp kɛ pre-eclampsia. The older you get, di juey mɔ di yɛ jek. Mi wee ji̱ wä kä by that, ciɛ wä bi symptom ni kɛ tin gua̱a̱ wee raan näk kɛ jɛ, bi symptom ni kɛ wä bɛ raan wä näk cɛ ram tekɛ rual. La ciek mɔ näk kɛ ciɛ tiek rual, but ciɛ wä tiek rual. Ɛ wä cɛ tekɛ mismatch. Rɛw dɛ mi dɔ̱diɛn, mi ciek mi tekɛ high blood pressure wän. Kui̱ jɛ tiek high blood pressure. Especially ro̱o̱ rɛ̈k tɔ kɔn thi̱n ɛ la tëëkɛ risk factor kɛ jɛ. Okay. Mi tëëkɛ autoimmune disease cɛ lupus kɛ ŋu kɛn tɔ diaal tɔ. Mi tëëkɛ kɛ jɛ. So ciek mɔ bɛ tekɛ risk factor. So juey ɛmɔ rɔth ɛlɔ̱ŋ. I will tell you tëë ciek kɛl mi cɛ ruac kɛ jɛ cin ciöt bi mention. Cɛ la̱r ɛ wee cɛ nɛy ŋuan käp walɛ. Cɛ rɛ mi ɛ walɛ. Ko, you know, juey ci ja ŋi̱c ji̱ jiäkä until cɛ cop, until cɛ cop kä watku. Mi cɛ watku käp, ɛ jɛn kuël a ŋi̱i̱c juey mɔ ti thi̱n. So cɛ nɛy ti dear to my heart. Cɛ tuɔɔk cɛ kɛ attack. So cɛ ŋä no̱ŋ research mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wä ba, why this disease is coming. So cɛ find out ɛn ɣöö min nhiam in käp ɛna kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, min käp ɛna kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Is something wrong with placenta. Mi la cɔal i̱ lap. Placenta in ca gat, mi kua gat la mi̱eth kɛ jɛ. Jɛ la tekɛ mismatch of the blood. Bɛ ŋa̱t wä trigger. Bɛ autoimmune system bɛ wä trigger. Cɛ ta̱a̱ la ya kap kɛ COVID. COVID ci jɛ la raan näk ɔ. La ba yo̱ ci your immune system cɛ wä react violent to yourself. Bi puɔthku bi kɛn ŋa̱t mi di̱i̱t cu, bi kɛn mucus mi di̱i̱t bi kɛn cu produce. So bi cu mɔa dhatu, bi cu mɔa kɛ pi̱w puɔthku rɛydɛ kärɔ̱. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ exactly cɛ rɛ kɛ mi cɔal i̱ pre-eclampsia. So la immune system mi di̱i̱t la wa tuɔɔk kä ɣöö bi organ ni ku bɛ kä wa attack. Bi ciek bɛ puɔ̱ny ni yu puɔt. Bi ciek cu lo̱ny rɛc jɔ. A lo̱ny kɛ jɛ rɛc jɔ, jɛ la ciek bo̱o̱l kɛ jɛ. Bi ciek cu puɔt. Mëëdan ɛ jɛn ɛ kuala mi cɛ tuɔɔk inɔ mëëdan wi̱i̱dan kä nyam mi tɔt kä pay ruet. La wa cɛr mi näk a rual. Kiɛ ɛ jɛn ɛ kuala prevent kä ca dee, you know, ko ci na dee kuɛn ɛ kui̱. Roland dak ɛ lɔŋ the first one. Ko kuɛn kɔn ɛ nan. Kä right now, kä black American role mɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱n mi ci kɔn system ɛ, ca no̱o̱ŋ nɛ kɔn car mi ci kɔn ben guic role mɛ. Dee tuɔɔk dee ran nyiman kuɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca muɔl in kiɛ nyimuɔɔr ca kɔak cɛ lɛ wä pi̱i̱th thɔŋ mi dɔ̱ŋ ca kɔak kä California. Di wä ŋa̱c di ca nyam mi mɛ ran di nya guur kiɛ nyimuɔɔr. So now it's catching up with them. But thil ram mi go̱o̱rɛ bɛ lat like that. So, but here is the good news. Min go̱o̱rä bä lat kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ki̱ni mi liŋ ciɛ da̱ŋ ŋa̱c. Ɛ jɛn kuay lɛ go̱o̱rä ben kɛ jɛ mɛ wä bä lat kɔn. Wä juey mɔ ti thi̱n. So ji̱n immediately mi ci ciek duret kä ti kɛ access to healthcare. Ko cɛ lɛ ŋuɔ̱t tɛmɛ healthcare. Gambɛlɛ te kɔn kɛ doctor thi̱n. I would point out Doctor Kells, mi ŋa̱c jɛ gɔaa, mi very good OB. Dhol mi tɔp cɔal Tɛth Luaac, James Gatluak Juak, James Gatluak, Tɛth Luaac James Gatluak. Ɛ OBGYN, tëëkɛ specialty clinic. Ni ɛ kän Newland itself. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ kä US ɛ tämɛ, ti kɛ OB clinic. But la män kɔn ti ŋuan, la busy time kä ko̱, they are so busy. La ka pen kɛ ɣöö dee kɛn visitation ɛmɔ dee kɛn follow up. Ɛ juey mi very preventative. But the best news is, min dɔ̱diɛn ci ben jɔk. Kɛ 2023, kɛ September, ci FDA, United States Laboratory Services, cikɛ ben now kɛ juey mi ba detect kɛ jɛ. Ŋa̱t kɛ laboratory test. Mi ba ka̱n ni jɛ puɔ̱nydu, ba ŋi̱c in ɣöö ji̱n bi wä tek mi ci tekɛ 20 week. I think ɛ 20, yeah, ba ka̱n kɛ 23 weeks, ɛ wä kä 34 week. Ba riɛmdu ba ka̱n. Ba ŋi̱c in ɣöö di te pre-eclampsia. What a wonderful ŋa̱t, you know, news. Ko mi ca cu ŋi̱i̱c kä ji̱ ɣöö ji̱n ciek mɔ ti kɛ risk ɣöö bi tekɛ pre-eclampsia. Ko test la ka̱n kɛ la lab, la riɛm lab la ja ka̱n kɛ. Mi ŋut mi pay ruet kiɛ mi ci tekɛ 20 week ruetdä. Ba wä analyze kɛ biomarker. Mi cät kɛ ɣöö ji̱n one day, one time rɛy ruetdä nɔmɔ di juey cɔal i̱ pre-eclampsia dee develops. Test mɛ pay bɛ raar kɛ 2023. I mean, it's last year. It's recent. So mi ci juey mɔ mi ci ji̱ kɔn käp. Now, good news is, ko wa mi ci ji̱ käp ti kɛ seven time likely ko bi nyɔk käp. Kä cɛr mi la yi gaat mari, a very deadly disease, a juey jiäk. Mi ka̱n a mal ŋic näk ciek immediately. I mean, a ŋa̱t dee lar ciek nan in gold medals. Nyam mi tekɛ 32 years old. Ida la lack of thil yoni kiɛ lack of healthcare. A wä juey mi yut gɔaa. La na yot. Ko la na yot ɛŋu ko symptom ni kɛ cädɛ kɛ symptom ni ruet kɔkiɛn. Ko jɛn bak, jɛn ŋok in diit, jɛn wee cuk puɔt. Of course, män ŋuan puɔt cukkiɛn. But la cuk puɔt with the normal blood pressure. Mi ci ji̱ puɔt kä ti kɛ very high blood pressure. Now, ci juey mɔ ci jɛ. So ba treat. So min kulɛ gɔaa kɛnɛ mi kualɛ go̱o̱r bä nööŋ ɛn ɣöö mi ca ji̱ test kɛ jɛn laboratory test ɔ. Cɔalɛ placenta growth factor, FLGF1, kɛnɛ SFLG1 factor plus. Ba ka̱n kɛn tɛn tɔtɔni. La tɛni kɛn kɛ 30 minute kä laboratory bi result bɛ ben back. So mi ca ji̱ jek ɛn ɣöö juey ɛmɔ Tëë kɛ ji̱. Treatment ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ ba you kam ni ji̱ aspirin. You just take a dose of aspirin a day. Kä 6, I mean, you start from time ci tek mi ti mi ca jek very early, but from time ti 16 weeks. Mäni wä ci dap. Ci juɛ mi ci bi la käp. Aspirin. Diɛw jɛ one day, one time, diɛw jɛ ba män dial, ba män dial ba kɛ tok moc kɛ aspirin, especially kä population in very high risk. Ku mi dee aspirin, mi dee tik du, mi dee safe. It's good idea tek. La nɛy ti ŋuan, including myself. La ŋän aspirin I take every day when I travel. Ku bä ŋä gaŋ ŋu, bä ŋä gaŋ blood clot in my lung, mi cɔal PE. Mi näk very young people. So why not your woman to take an aspirin a day? Kä mi ji̱n dee prevent inɔ. That's so great. Very good news. A jɛn kɛl kä among the things tin jakä ja bä ben a walɛ kä ɣöö ciɛ mi kuan a scare kɛ jɛ kä thilɛ cak. Tëë thi̱n mi ca ŋa̱c tëë thi̱n now take a treatment. But the best news is, the bad news is mi kin wä duel wal. Dee doctor jɛ ŋa̱c i̱di i̱ tëë thi̱n. Bi yi wä duel wal ba blood pressure ba check ba yi jiök wä ŋun cow. And then your placenta ni ku la doctor ya thiec, I mean, at every single visit. La doctor man OBGYN la ya thiec ti kɛ headaches, ti kɛ blur vision. Simple question ti tɔtɔni. Ɛ jɛn juey ɛmɔ basically la go̱r kɛ mɔ wä ba detect, ba ŋic. Ba blood pressure, simple blood pressure na ba take. The normal number go̱r bɛ tekɛ 140, take it. 140, less than 140 over 90. So mi cɛ 140 bäl above 90. Now bi antenna now bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc. Bi now feel okay now. Is it just kodi blood pressure dee 140? Kɛ just a simple stress. But repeatedly mi cɛ rɔ lɛl 140. Ku mi cɛ 140 now kä ti kä clinic ba ji̱ ku bi nyuur bi liɛp. Ɔŋ ba i̱ muc kɛ pi̱w. Ba i̱ go̱r ba i̱ calm down as much as possible. Mi ca wä repeat ca jek ni wä is still there kɛ is going up. Ba i̱ jiök bi wä kɛ ER. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ ku la bäkɛ kä nɛy. Min kuac lɛ bin ŋäc wä juey moc jiäk. I've seen women that were going through preeclampsia. I've seen women ti ci raan li̱w kɛ preeclampsia. Ɛ jɛn ɛ kuël ɛ ben lɔcdɛ ɣöö okay, okay. Juey mɛ gula jɛn juey la nuɔ̱ɔ̱rɛ ca cɔl i̱ tiek gat mi ci li̱w kɛ rual ŋa̱t ikä ruɛt idɛ. Ku la ra la bol ra complete. So ko kä culture a nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn kɛ lack of good medical science. But ci Kuoth kɛ moc kɛ wisdom tekɛ mɔ. La kɛn juath ti ŋuan la kɛn ka cɔl kɛ symptom ni kiɛn kɛ wee jɔc kɛ. And then bi kɛn dup tin guic kɛn ɣöö la thieek ɣöö bɛ raan käp kɛ jɛ ba kulɛ go̱r ba prevent. Ci kɛn car mi gɔaa ci kɛn la thi̱n ɣöö ku ŋäc kɛn ɣöö la gaat i̱ tiee nan näkɛ ti thieek markiɛn. Now ca kuën nan ca tiee jɔk. Ɛn ɣöö ci watdu ciɛ bi mal kuɛn. Ku most likely mi watdu wä kuɛn ci ɣöö kɛn i̱ diaal ci raan watdu wä kɛ watdɛ dɔŋ i̱ jɛn bi rual ɛ käm. But take a percentage mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ɛn placenta gat dä min ku rɔɔdɛ wä plan between you kɛnɛ nyam maar yɛn ɔ. La ŋa̱t ni kɛ la immune system di la bɛ wä weak. Which is one factor mi kua preeclampsia kua jɛ develop kɛ jɛ. Kä jɛn lab mɔ, lab jɛn gaŋ gat ɔ kɛ all the things that happen. Kä jɛn mi̱i̱th gat ɔ. So mi cɛ tekɛ mismatch mi tɔt mi cɛ mi te thi̱n ba gat ɛmɔ ka̱m raar. But the worst part of it, mi wä gat ɛmɔ bɛ raar go̱r kä wä bɛ inflammation cause ji̱ ciek. Then bɛ ciek wä bɛ moc kɛ mi cɔal preeclampsia ku kɔn ruac kɛ jɛ. That mean bɛ ciek ɛmɔ na. Literally kä culture an la ja lar kɛ ji̱n wut ɛmɔ i̱ ci nyaa naath näk kɛ biɛ col. So I think we should continue. Kä wä banɛ gaat kɔn dɔ̱ cikɛ rɔ dee kuɛn ɛ markɛ. It help, it is very healthy. You know. Ciɛ ŋa̱t ciɛ mar pek van lar wä kɛ go̱r kɛn wä bikɛ rɔ kuɛn. Ku banɛ kulɛ tekɛ generation bi wä nhial banɛ society dan lel. But ba yik lat wi̱i̱diɛn ɛn wä no. Tëëkɛ juath related kɛ mar ti la gaŋkɛ kɛ jɛn ɛmɔni. Kɛ ɣöö ci kɔn bi kuɛn ɛ mar kɔn. So it is my own diagnosis kɛ observation cɛ nɛn kɛ jɛ kɛ ER kɛ cɛ wä ca̱a̱t kɛ term ni ti thi̱n. Ɣän ka̱n ram mi ci li̱w kɛ rual wi̱c mëëdan ka̱n ɛmɛ nɛn. But ci description dɛ cɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti ŋuan. Kä cɛ agree kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ lia̱a̱ dɛ nɛn. But min ku kɔn lɛ go̱r walɛ ɛ ɣöö yes. Juey mi bɛc bɛc mi cɛ nɔmɔ tëë thi̱n. Ɛ mi ci ciekdu mi cɛ gat jek immediately. Wër läni visit, OB visit, ba muc kɛ tin la cɔali folate kɛnɛ prenatal vitamin ti kɔn. Tin kɔn luak kɛ gat kä ɣöö bi kɛn system gatdä. Tëëkɛ juath ŋuan gaŋ kɛn kɛ. You know? Bi kɛn preventative mi di̱i̱t bi kɛn lat cɛ mi cɔali folate nan. Luak kɛn gat kɛ ɣöö cɛ bɛ tekɛ mi cɔali spinal bif. Bi rɛ jɔɔdɛ cɛ jɔkdɛ cɛ bi to̱l bɛ muc kɛ ŋa̱t. So tɔ̱tɔ̱ kuakä la ka̱m kɛ man gatdä. Ɛ just to prevent all those complications. So kɛ kui̱c ɛmɔ, when you do those visit, mi ɛ doctor gɔaa bɛ check, bɛ check, bɛ check, bɛ make sure ni ɣöö ci check, ci blood pressure bä nhial, ci ŋa̱t idɛ, ci cɛ bi tekɛ protein in the urines, then we'll have a very healthy baby. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn topic mɛ go̱o̱r bä ben kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ci ben late, I'm sorry, but I think bi ɛ wä nyɔk rewind yɔ. Cɛn bi lɛ jäny along. Next time, dɔ̱ŋ bä ram mi cɛ tɛth lɔaac jiɛm kɛ luaak, dɔ̱ŋ bä nööŋ online when we talk about this topic. But go no, I just want to emphasize how important it is. Ɔ di mi la cɔali prenatal care, di follow up. 'Cause the good news is pre-eclampsia right now, cɛ tekɛ diagnosis, kä cɛ tekɛ treatment. Kum in thok naan wen, la jɛ wa catch kɛ too late. A cɛ cop kä puɔ̱ny ko dee ciɛk näk. Kä cɛ män di ŋuan näk. A cäŋ ni duɔl wal te ni thin ɛ te cɛ män di ŋuan näk ko la ciɛk bä is almost too late, you know. One time te ciɛk mi, we just help mi ci nɛy lel. Bi ala ku seize ni jɛn. Kä cɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱t cɛ tekɛ ni da̱ŋ rɛw wi̱i̱ laŋ rɛw bä. Cɛ tekɛ ni da̱ŋ rɛw wi̱i̱ laŋ rɛw bä. Kä ni ɛn kä US ni wanɛ mɛn. Cɛ puɔ̱t ni nɛn bɔy ni ɛn pak mi wä guic yɛ. Ko number one mɛn bɛc kä jɛ mi ci ji̱ attack ŋi̱ dhädu. Cɛ tekɛ mi lar mi naan ko wä ti kɛ bak. You know, poor woman män kɔn lät kɛ lɔŋ. La raan bak, la raan lät kɛ jɛ ni ciaŋ. You know, mi ti kɛ bak ni wen la wä ti kɛ migraine headache dan. Already before your pregnancy, la ti diaal ti la ka avoid kɛ. So, but also mi ti kɛ migraine headache, you are at the risk factor for that. Ko why? Ko bi pre-eclampsia headache bi a bay. Cäŋ kɛl wee wä ben bi a bay. Ci bi wä ki yaar bi lar jɛn bak dum wä dɔŋ bi man ni Tylenol ŋu. But pre-eclampsia headache, no matter how many Tylenol you take, ca wi̱i̱ piny. You know, ci ji̱ muc kɛ headaches, bɛ bɛc along, bɛ bɛc along, and then bɛ wä guɔr kɛ blur vision. Lɔ bɛ wäŋ ku bɛl ci yämä kɛ. Blur vision la tuɔɔk kɛ nɛy ti tekɛ migraine wen bä. You know. Mi kini luɔ̱ŋ, mi kini luɔ̱ŋ wä kini lɛl, and then bɛ ji̱ muc kɛ seizure. Mi ci ji̱ muc kɛ seizure, now you are full eclamptic patient. And full eclamptic patients tëëkɛ luɔ̱k mi bɛc bɛc lɔ. Ko now ɛn seizure ci käpä tëë possibility wä bɛ ji̱ muc kɛ stroke. Kä mi ci muc stroke now it's too late. Ko dɔ̱ŋ bi kui̱ kɛl paralyze kä ji̱. Bi thokdu paralyze, bi tetdu paralyze. Kiɛ now you're gonna have a full blown kidney failure. So bɛ ji̱ puɔt and then bɛ ji̱ bol and all those things. But anyway, mi ci cop nɔnɔ a lat dɔktori tin bi lat kɛl kɛ kuoth in bi yɛ gaŋ kɛl. So kɛ kui̱c mɔ, so ɛn ɛ jɛn topic mɔ bakɛ mɔ. So ɛn ni banɛ jɛ kɛ mal bä kuoth kɔn yuk. Thank you.